Dale, Joseba. Ya, Juan, cállate. Otra vez. ¿Cuándo la vamos a pagar? Uy, vean. Vean si viene alguien, po. Vean si viene alguien, ¿o no? ¿Ah, no? ¿Viene alguien, no? ¿Viene alguien? Se pilló igual. Terremoto. No, yo. De hace un año que voy terremoto, güey. Estamos en las mismas condiciones. Ay, ya te bueno. Encima el pato vomitó. Encima el chelito se echó la cara. Buena sea. Esa. Tírala, Suéltala, nomás, suéltala. Ya le pagó el chucho a su madre. ¡Uy! Ya, ay, pana, sí, hermano, aguanta calentito acá. No quema cuando ya. Pero quién viene. Vamos a ver si viene alguien. No viene nadie. Cállese, cocina Julián. Fuerte, lo veo. Me tapáis la cámara. Ay, se remota. Cállate. No, Juan, así va a salir la humo. ¡Sácala esta, sácala! No, si no la va a hacer nada. ¡Ay, me estás cagando mi video! Venga, para acá, cochina. Después lo voy a subir a YouTube. Hoy tu gato lo va a subir a YouTube. Oye, va a salir más humo, nomás, no sacan nada contra él. Dale, Joseba. Oye, Felipe, no traigan más, va a salir más humo, no va a salir más fuego. Felipe, ven, weón, mírame, Felipe, estoy quemando. Ya, ahí está el pelado. Bueno, hermano. Uy, pónganse aquí. ¡Sácale aquí, ¿qué tal, genial? ¡Es mío! ¡Hola, no, pese! ¡Les foto! No, calma. Estoy grabando. Huecos. A ver. Ponle la cámara, ponle. Fue el pollo. ¡Fue pollo! Quisiera volver la amante, volver a quererte, volver a tenerte cerca de mí, girl. Mis ojos lloran por ti. Quisiera volver la amante, volver a quererte, volver a tenerte